Bienvenue à Plat du Chef, c'est avec plaisir ki mo retrouv ou. Zordi mo pou al prezant ou enn reset tre sinp, se enn flan. Me flan, nou ena plizier fason ki nou kapav fer li. Azordi, mo pou montre zot enn flan pli fasil ankor, parski nou pa pou servi disik, dile ki nou pou al azoute. Nou pou servi tou sinpleman enn po de lait condensé sucré, vedir deza ena so dile, so disik ladan, vedir pou lamezir li pli sinp. Apre, nou pou servi enn po dile koko. E answit, lerla, nou pou ena so bann esans vani, ou met esans ki ou anvi. E la, nou pou ena rezin, par exanp. Mwa, mo met mo rezin tranpe dan rom pou li gagn enn meyer gou, enpe pli tropikal, nou kapav dir. E answit, mo pou ena zest enn limon ki mo pou met ladan, mo pou aport sa kote enpe pli exotik, pli lokal. Donk, pou lareset, kouma mo dir ou, pou nou flan o lait de coco, nou pou ena enn po de lait condensé sucré, nou pou ena enn po de lait de coco, nou ena rezin, rezin ou met kantite ou anvi. Donk, la mo ena apepre 50 gram de rezin ki mo met tranpe dan rom. Mo pou servi kat dizef, mo pou servi zest enn limon ver e nou pou met enn tipe esans de vani pou le gou. E donk, souvan, ena dimoun gagn problem pou latextir avek flan. Pou nou sir nou flan li konpakt bien, a se moman la, mo pou servi 2 kwiyer de maizena. Answit, sa se opsionel, si ou anvi met enn ti karamel, ou kapav, ou sinon, ou kapav fer ou flan koumsa mem. Ou kapav azout lapoud koko. Mwa, la, mo pou fer enn karamel avek sik, enn ti bol de sik rou, ki nou dir disik zonn, avek lamwatie ver, lamwatie bol parey delo. Tre, tre sinp. Dabor, nou pou melanz tou nou bann ingredian pou le flan. Answit, nou pou al fer nou karamel. Nou met nou laparey de flan dan nou karamel, nou met o four apepre 50 a 60 minit, donk a 180 degre. La, nou pou koumans melanz nou bann ingredian. Dabor, nou pou met nou dizef. E enn ti teknik pou nou sir, atansion, nou ena enn dizef gate, nou met enn par enn. Atansion, nou al gat tou. Vedir nou met enn, vedir se oke. Nou vers dan nou bol. Deziem, oke. Vwala, kat dizef dan nou bol. La, nou ena nou kat dizef. Nou pou al met nou dile konsantre, sikre, vedir nou ena dile, nou ena disik tou deza dedan. Nou met nou bol dile koko. La, nou melanz tou bien. La, mo pou al met mo rezin ki mo met tranpe. La, mo met li tranpe apepre enn 30 minit dan rom. Vedir mo pa met tou sa rom la osi. Mo met rezin. E mo pou azout zest enn limon ver ki mo fini lave. Mo zis parti ver la, pou li gagn sa arom la. E sa limon la, li aport enn lot ti tous a nou flan. E la, sa limon la, biensir, nou pa pou zet li, nou kapav servi li, nou fer enn zi oubien nou fer enn vinegret avek li. E mo pou azout esans vani. Enn kwiyer lesans vani. E la, nou melanz tou. Vedir ladan, nou ena enn bwat dile kondanse sikre, nou ena enn bwat le de koko, nou ena 50 gram rezin ki nou met tranpe dan rom, nou ena kat dizef, esans vani e zest enn limon ver. La, nou melanz le tou. E nou pa bliye, nou azout nou maizena. Vedir, nou pou met valer de kwiyer a bous de maizena. La, nou fini prepar nou laparey flan. Nou ena tou lezingredian dedan. Nou pou al prepar enn karamel. Donk, pou nou karamel, nou pou servi, kouma mo dir ou, enn ti bol disik zonn avek mwatie bol delo. La, nou met dan nou kasrol, vedir, alim li. Nou met nou kasrol. Nou met nou disik. Vedir, mo pou tourne enn sel kout, apre mo pou les li kwi trankil. E la, mo pou les nou karamel pran trankil. La, nou karamel pe pre, nou laparey flan inn pare. Vedir, mo pou ena enn plak ki mo met delo ladan. Mo pou met mo flan dan enn moul e mo pou met li dan sa delo la, kwir dan four apepre 50 a 1 er-d-tan. 50 minit a 1 er-d-tan. Vedir la, nou karamel preske pre. Nou atann li gagn so ti kouler dore. La, nou karamel inn pre. Mo pa pou les li tro brile, la li gagn enn zoli ti kouler. La, nou pou al met li dan nou moul. Si ale met nou flan ladan, vedir ena rezin ki ou pe trouve la. E la, nou pou al met li dan nou four. La, nou flan inn pare pou al o four. Nou al met li dan nou four pandan omwin enn 50 a 60 minit, nou pou chek li. Vwala, Plat du Chef pran fin isi. Mersi ou'nn swiv nou. Zordi nou'nn prezant ou enn flan o le de koko. Mo espere ki ou'nn apresie sa reset tre sinp la e ki osi ou pou kapav realiz li. Nou swet ou enn bon apeti.